Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagrani bisingtwi 32 Matabari no kwplai khlainai! Khlainai, khlainai! Bubagrani bisingtwi 32 Matabari no kwplai khlainai! Khlainai, khlainai! Bubagrani bisingtwi 32 Matabari kwplai wngthung! Wngthung, wngthung! Bubagrani bisingtwi 32 Matabari kwplai wngthung! Wngthung, wngthung! Takhuk song phai de! Phaibai de, phaibai de! BJP khainai rok sono loge rw phai de! Phaibai de, phaibai de! CPM khainai rok sono loge rw phai de! Phaibai de, phaibai de! Tipra Motha kwplai wngthung! Wngthung, wngthung! Tipra Motha kwplai wngthung! Wngthung, wngthung! Takhuk song phaisi de! Phaisi de, phaisi de! Oi bukhuk song phaisi de! Phaisi de, phaisi de! Chini loge se phaisi de! Phaisi de, phaisi de! Bubagra! Ayuk lokthung! Tai besi chirik roli aro khorang tham bai khe ano hom pai nai si. Hambai, khulumbai kha. Bodeng ko chwng demand kuno fulfill maya. Are bo oi chwng bo sorkar no chwng ya kaha, hingke chini habagra, chini raja, chini Maharaj, bini je chini hani bo oi bo samung tangmo, akhe hani borok no je kha saye hamya oye je bini borok no bo cha, bo chwngno maya chamo, abono chwng nugo. Akhe chini panda bo ka-o, aroni chwng bini thingyo phaio, chini bo para, chwng pura, chwng 100% guaranteed chwng rio, chwng chini bo Bidhan Sabha ni candidate, bono chwng kwplai khenai, chwng chini bang vote baino chwng kwplai khenai hai chwng. Hingke norok oro koi poribar rok phaikha? Surrender kha BJP ni Tipra Motha banner rom phaikha? Tini o chwng 12, total 12 family, hingke aro voter tongo 36, 36 voter chwng, bini bo Maharaj ni banner tola o chwng phaio. Hingke norok tini norok je local candidate no ma wngnai, norokni bwkha bahai ma tongkha kisa sadi ta? Ekdike je bo chini candidate khe ani classmate ekdike, hingke baya chwng pho, chwng takhuk pho wngnai. Armi chwng candidate chini loge, chwng loge rok, loge candidate no mai chwng khakchango. Hingke parani joto borok pho ani uporo ba bisas khaio je candidate no chwng je choose khaina kha, candidate chini bagwi choose khaijak kha, abo chini bagwi kubui no wngnai, hakhe chini panda o kubui wngnai hiye chwng asao. Hingke je tak nini parani BJP khlai tongnai rok ba IPFT khai tongnai rok no nwng tamo kok kwchar muchuk nwng kisa sai khna di. Joto takbo rajani chini habagra Maharaj ni tolao phaiya khorokno ang kok kwcharni muchungma khe twma hinai, chwng joto nai nugo, chini je omo ruling sorkar, borok jebabe soson khaio, borokno chwng nai, chwng mobile joto borok tao, social borok ono tongo, social media joto ono chwng mobile khulok khe se Facebook, WhatsApp, joto Twitter rogo nugo. Ani bagwi chwng soba samung kaham tang, soba samung hamya tang, abo chwng nai kheno sposto babe nugwi tongo. Ani bagwi chwng to sikha, chwng direct no chwng banner tola phaikha. Abo haino norok bo O flag sujak hai nini abo. Kaisa no pho kiri yawi no, kiri lachi kwrwi kheno pura bwkha bai khe free khe, Raja Maharaj ni tola o phaikha hwnkhe hamnai, jotono koyano muchungo. Khe sadi. Ready. Tini chini Gorji Elong kami o, o 63 number booth center Gorji Elong kami o chini BJP ni 12 family ni 36 voter, borok Tipra Motha ni je Bubagra ni naimung Greater Tipraland, o Greater Tipraland no hamjagwi tai oro local candidate wngma bai Bubagra no hambai rwui tini borok chwng bai baksa phainani bagwi first phaikha, tabuk chwng bai baksa borokno chwng tini lamsok laikha. Tabuk o sarik jorao chwng belai khe borokno hambai yapharo, tei belai khe borokno chwng lamsogo, Bubagrani hamjakmung bai. Taibo chwng borokni thani khna lainai, borok BJP ni tamoni bagwi yakarwi tini Tipra Motha join khaikha, abono chwng borokni thani o abo khna laiano. Do, tara nwng tamono buji ba tamono hamjagwi nai BJP yakarwi dong tini Tipra Motha phaikha, kisa chwngno sadi ta. Chwng apatoto nai naikha chwngmo je lai thangnai chini ruling sorkar BJP IPFT jot. Khorang kisa tordi. Borok chwngno kwbangma protisruti rwkha, hai phano chwngno kuno mungha pho je samung chwngno riya, fulfill khaiya chini pura je kuno demand. Hinkhe para unnoti theke unnoti ni chengye joto chwng personal bodei pho chwng demand kuno fulfill maya. Are bo chwng bo sorkar no chwng yakaha, hinkhe chini habagra, chini raja, chini Maharaj, bini je chini hani bagwi bo samung tangmo, akhe hani borokno je kha saye hamyakye je bini borokno bo chwngno maya chamo, abono chwng nugo. Akhe chini panda bo kao, aroni chwng bini thingyo phaio, chini bo para pura chwng 100% guaranteed chwng rio, chwng chini bo Bidhan Sabha ni candidate, bongno chwng kwplai khenai, chwng chini bang vote baino chwng kwplai khenai hai chwng. Hinkhe norok oro koi poribar rok phaikha? Surrender kha BJP ni Tipra Motha banner rom phaikha? Tini o chwng 12, total 12 family, hinkhe aro voter tongo 36, 36 voter chwng bini bo Maharaj ni banner tola o chwng phai. Hinkhe norok tini oro norok je local candidate no ma wngnai, norokni bwkha bahai ma tongkha kisa sadi ta. Ekdike je bo chini candidate. আজকে গর্জি এলংপাড়াতে 32 মাতারবাড়ি আন্ডারে এটা 63 number booth centre. এই বুথ সেন্টারে আমাদের বিজেপি, যারা বিজেপি করে তারা 12 ফ্যামিলি, 36 ভোটার আজকে মহারাজার যে গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ডকে পছন্দ করে এবং মহারাজার আদর্শকে তারা পছন্দ করে এবং বিজেপির যে কাজ সেগুলোকে টোটালি তারা পছন্দ করে না এবং ফেলে আজকে তিপ্রা মথা জয়েন করেছে। তাই আমরা আমাদের হয়ে এই 32 মাতারবাড়ি হয়ে ওনাদেরকে স্বাগত জানাচ্ছি এবং জানাই তারা আজকে 36 ভোটার আজকে আমাদের সাথে জড়িত হয়েছে। ধন্যবাদ। মৌসুম পাথর ভিলেজের সমস্ত জনগণ, এই এলাকার আমার মারাক ভাই বোনেরা, মা বোনেরা, দাদা দিদি সবাইকে, এবং যারা দোকানপাটে রয়েছেন এবং যারা এখানে খরচ করতে এসেছেন এবং যারা বাড়িতে বসে এই মাইকের আওয়াজ শুনছেন, সবাইকে আমি আমার আন্তরিক শুভেচ্ছা জানাই 32 মাতারবাড়ি তিপ্রা মথার ক্যান্ডিডেট হয়ে। এবং এই এলাকারই আমি একজন ছেলে, এই এলাকায় আমার জন্ম, এই এলাকার জন্যই আমি কাজ করার জন্য প্রতিবদ্ধতা নিয়েছি। এই এলাকার জন্যই দীর্ঘ বছর, শুধু আজকে নয়, দীর্ঘ বছর আমি কাজ করে আসছি। এখানে কম বেশ আমাকে সবাই চেনে, কারণ আমি দীর্ঘ বছর ধরেই কাজ করে আসছি। তাই অনেকে হয়তো বা চিনতে পারে, অনেকে হয়তো বা চিনেন না। আমি বেশি কথা বলবো না। এখানে তো অনেক গারোরা ককবরক বুঝে, অনেক বুঝেন না। এদিকে আজকে বাংলা ভাষা দিয়েই বলছি আমি। আর বাংলা ভাষাটা শুদ্ধ বেশি পারি না, আমরা যে ত্রিপুরার মধ্যে চলে সেইভাবে আমি কমু। আজকে আমি এই মলসম পাথর এলাকায়, মলসম পাথর এলাকার মানুষ আমাকে ছোট্ট একটি বাজার সভা করার জন্যে যে সুবিধাটুকু দিয়েছে, তার জন্য আমি খুবই কৃতজ্ঞতা জানাই। আর যারা এখনো নিজস্ব এলাকার মধ্যে তিপ্রা মথা দ্বারা একটা তিপ্রাসা এমএলএ পাওয়ার জন্য বা এমএলএ হওয়ার জন্য, সবার জন্য কাজ করার জন্য আমাদের মহারাজ শ্রী শ্রী প্রদ্যোৎ কিশোর দেববর্মন যে আমাকে এই এলাকায় 32 নম্বর মাতারবাড়ির সমস্ত জনগণকে তিপ্রাসা এবং বাঙালি এবং মুসলিমদের জন্য কাজ করার জন্য আমাকে এই জায়গায় যে উনি দাঁড় করিয়েছেন একজন ক্যান্ডিডেট হিসাবে, তার জন্য আমি অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। প্রথমে এই এলাকার আমার মা ও বোনেদের, যারা এখন বাড়ি ঘরে, এখানে যারা এসেছেন,